Nos ta bispo di locual ta celebracion di 18 di maart y RWZI na Zeewijk a cera su portanan pa asina aki nan celebra dianan festivo. Nos a conversa cu parlamentario Ryson Santos do Nascimento kico ta su pensamento riba locual ta e maneho di RWZI y e ultimo desaroyonan cu tin relaciona cu e tema aki. Desde 2021 nos a wak e RWZI na Parkietenbos, nos a wak e RWZI na Bubali, nos a papia di e RWZI aki, nos a papia di raport Carmabi, nos a papia di e raport di Paho y asina tin asina tanto cos cu nos a mustra riba e area di maneho, eigenlijk e falta di maneho di desperdicio na e pais aki. Anto locual nos mester comprende ta cu e tin dos problema grave. Si bo no ta bin cu un maneho total, bo ta crea peliger pa salud di hende, manera e bisindario di Parkietenbos, y bo ta crea gasto pa e ciudadano. Y nos a wak cu e manera cu Ursula dal e porta di dump cera, causando gasto pa ciudadano. By the way, esaki ta manera cu Ursula ta gusta traha, pasobra nos a wak tambe cu e cuestion di e parkeermeter na na playa, tampoco sin ningun planificacion serio, anto awor atrobe locual ta sucediendo ta cu e prijs cu e pueblo ta paga ta pa mal maneho di desperdicio. Esey ta e bottom line. Anto mi ta super contento cu na e momento aki tanto entidad na e pais aki, politiconan, politico cu ta den parlamento, politico cu ta den gobierno, politico cu ta pafo di di parlamento, tur ta papiando di maneho di desperdicio, pero e ta importante pa nos corda, nos mester un maneho total, cu nos mester un ley pa e maneho di locual ta e medio ambiente na e pais aki, un ley cu ta acapara henter e proceso tanto di e maneho di desperdicio likido como e maneho di desperdicio solido. I tambe lokual nos mester tin hopi kuidou kuné, i esaki ta algu hopi serio, ta no lubidá ku rònt di mundu maneho di desperdisio ta un paraiso pa korupshon tuma lugá. Pasobra tin hopi kontraktnan mionario rònt di maneho di desperdisio. Anto ora ku nos a wak lokual nos a hasi na e pais aki, na promé nos a neglishá tanto bèrdè komo gel a neglishá desde diesnuebe ochenta i seis e maneho di desperdisio. Anto ora ku a hasi algo ku maneho di desperdisio, miyones a wòrdu destruí òf miyones a bai den kartera di sierto interesnan partikular. Esei ta historia di maneho di desperdisio den e pais aki. Ta momento pa nos kambia e manera ku nos ta manehá esaki. Di e punta aya te aki na San Nicolas nos a wak Ta fiesta di pupu tin na e pais aki, anto esei mester kaba. Mester bin ku un maneho total. Anto ora ku nos hasié, no lubidá e peliger pa lokual ta korupshon. I den e kuadro aki, permití mi pa bisa esaki, nos a skucha señor Otmar Oduber papia hopi tokante di RWZI e último tempu i tokante hopi diferente asunto, pero ta importante pa nos kòrda, Cu na e momento aki e ta un sospechoso, pero no solamente un sospechoso, un sospechoso cu ta atacando henter e cadena hudicial. Esey ta hacié un peliger pa integridad. Awor, un banco no ta confié cu un cuenta di banco. Dicon abo como ciudadano mester confié cu bo voto? E ta importante pa nos comprende cu den e cuestion aki ta hopi placa tin envolvi, mester di un maneho serio, Mester di un maneho awo y nos mester papia hopi serio cu Hulanda tambe pasobra si nos a keda aplasta e solucionnan pa esaki e por tin consecuencianan grave pa nos ciudadanonan. Awo cu un RWZI sera pa 18 di maart nos tin cu bay keda atento pa mira kico tur ta bay pasa cu e awa y pos cu ta wor chica e dia aki. Ami ta Marco Espinosa pa 24 ora dot com nos te prome den noticia.